Ojitos. ¿Cómo hace el caballo? El perro. El pato. El gato. La gallina. Vino Gladys. Ay. La cabeza. La cabeza. Los ojos. La nariz. La boca. Estoy preguntando que si vino. Las orejas. Las orejas. Los dientes. Los dientes. Los dientes. La lengua. Las manos. Los pies. Los pies. ¿Sí? El cabello. Sammy, mándame un beso. Un besito. Le quedó el reloj atrasado. Eso. Hazme ojitos. Sí, le quedó el reloj atrasado. Ve y saludas a mamá. Saluda a mamá. Dale un besito a la mamá. 5 para las 8. A la mamá. Dale un besito a la mamá. Ve. Ve y le das un besito. ¿Cuánto decía ahí el tiempo? Editarlo, ¿cómo? Sammy, baila como el tío. Baila. Sammy, baila. Baila como el tío. Eso. Eso. ¿Cómo hace la gallina? Baila, Sammy. ¿Cómo hace el Eso. el chiculín? El chiculín. ¿Y cómo es que baila Álvaro? ¿Cómo baila Álvaro? ¿Así? Sammy, ¿dónde están las chilas? Las chilas, muéstrame las chilas. ¡Ah! Uy, ¿y el popó? Sí, el popó. Con... ¿Dónde está el guau? Ve y le das un besito al guau. Ve y le das un besito. Despídete, di adiós. Despídete. Haga así, papi. Chao. Hágale la idea así. Chao. Dime chao. Mándale pico. Mándame un besito. ¿A mí?